Porque é algo, a altura, é um trabalho que foi feito pra.